Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев 2022-мӗш ҫул Чӑваш Енре мухтавлӑ ентешсен ҫулталӑкӗ тесе палӑртнӑ. Ҫавна май кӑҫал тӗрлӗ ҫӗршывсенче, Раҫҫейӗн тӗрлӗ регионӗнче пурӑнакан, хамӑр республикӑшӑн пысӑк ӗҫсем туса ирттернӗ, халӗ те унӑн аталанӑвӗшӗн тӑрӑшакан мухтавлӑ ентешсем пирки паллаштарма ытларах майсем туса памалла. Чӑваш ҫӗрӗн мухтавлӑ ӳнерҫисем, спортсменӗсем, артисчӗсем, ҫыравҫисем, республикӑн малашлӑхӗшӗн тӑрӑшакан ытти паллӑ ҫынсем паян пӗр чӑмӑра пуҫтарӑнчӗҫ. Сумлӑ ентешсене халалланӑ уяв Чӑваш патшалӑх филармонийӗнче иртрӗ. Пирӗн юратнӑ ҫӗршыв Чӑваш Ен. Ӗмӗр-ӗмӗр мухтав! Илемлӗ те янӑравлӑ кӗвӗ-ҫемӗ, чӑваш тӗриллӗ тум тӑхӑннӑ пултаруллӑ артистсем. Ҫак пуянлӑха чӑваш ҫынни хӑй аллипе тунӑ. Маттур та мухтавлӑ ҫынсем вӑй хунипе. Вӗсем тӑрӑшнипе республика, ҫӗршыв ҫулран-ҫул аталанать, ячӗ, сумӗ ӳсет. Ҫӑлтӑрсем патне ҫитсе чӑваш ятне тӗнче шайне кӑларма та пултарнӑ. СССР космонавт летчикӗн, авиаци генерал-майорӗн, икӗ хут Совет Союзӗн Геройӗн, тӗнчери Виҫҫӗмӗш космонавтӑн Андриян Николаевӑн ячӗ пин-пин ҫул иртсен те хисепре пулӗ. Питӗ савӑнатӑп, мӗншӗн тесен Чӑваш ҫӗршывӗн чаплӑран та чаплӑ ҫыннисене чысланӑ май эпӗ ҫак ҫынсене пурӑннӑ чухне ал тытнине, ыталанине, ырӑ сӑмахсем каланине, вӗсене сӑвӑ ҫырса хавхалантарнине те аса илетӗп, савӑнатӑп. Андриян Григорьевич Николаев ячӗпе эпӗ чӑвашла та, вырӑсла та сӑвӑ ҫырнӑ. Унпа эпӗ калаҫнӑ та, вӑл мана Раиса Сарпи питӗ пысӑк тав сана ман ҫинчен лайӑх сӑвӑсем, поэмӑсем ҫырнӑшӑн тесе тытса ыталарӗ те. Сумлӑ та маттур чӑваш каччисемпе хӗрӗсенчен чылайӑшӗ пиртен уйрӑлса кайнӑ. Республика аталанӑвӗшӗн пӗлтерӗшлӗ ӗҫ тунӑ ентешӗмӗрсен ырӑ ячӗсем вилӗмсӗр. Вӗсем историе ӗмӗрлӗхех кӗрсе юлнӑ. Паян ҫакӑнта патшалӑх филармонийӗнче эпир пӗрле пухӑнни пире ҫав тери ҫӗклентерчӗ кӑмӑла, ҫунатлантарчӗ, хавхалантарчӗ тесе татӑклӑн каламалла. Мӗншӗн тесессӗн пӑхатӑн та республикӑри чи паллӑ ҫынсем, хамӑрӑн ертӳҫӗсем, хамӑрӑн ӗҫре палӑрнӑ ҫынсем, литературӑпа искусство ҫыннисем ҫав тери пӗрле пухӑнни манӑн кӑмӑла ҫӗклерӗ тесе эпӗ татӑклӑн калатӑп. Хамӑрӑн йӑх-несӗлӗмӗрсен мухтавлӑ тивӗҫлӗ ӗҫӗсене пирӗн хальхи ӑрӑвӑн яланах асра тытмалла, аталантармалла. Вӗсен тӗслӗхӗпе ҫитӗнсе паллӑ ентешсен йышне ӳстермелле. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Сергей Емельянов.